Baibal ca thaizing zapi hrawm ding ca ka rak i timmi Baibal ca kan rak rel lai. Pathian bia kan rak rel lai. Rom dal riat Rom dal riat kha ka duhnak zawn tete ka rak rel lai tam nawn ding ka rel lai. Atu cu Khrih Jesuh he i pehtlaihnak in a nungmi hna caah cun sualphawtnak a um ti lo. Hleilinak Pathian Thlarau nih a hruaimi hna cu Pathian fale an si. Pathian nih an pekmi hna thlarau cu sal i aan canter ṭhantu hna ding thlarau a si lo. Ther lengmang le phang lengmang in nan rak nunning ah aan kalpi ṭhantu hna ding zong a si fawn lo. 31 bi nak in ka rel lai. Pathian cu kanmah lei i a ṭan ahcun aho nih dah a kan doh khawh lai? A fapa hrimhrim hmanh kha a zuah ṭung lo. Kan dihlak caah pei a pek kha. A fapa kha a kan pek thil vialte zong hi a lak in a kan pe hnga lo maw? Pathian thimmi cu aho nih dah sual an puh khawh hna lai? Amah Pathian hrimhrim nih pei nan sual lo tiah a ti cu. 35 ka rel lai. Cucaah aho nih dah Khrih dawtnak he cun a kan ṭhen khawh lai? Harnak nih maw, temhinnak nih maw, hremnak nih maw, rawlṭamnak nih maw, pamnak nih maw, thil ṭihnung nih maw, thihnak nih maw, zeital nih a kan ṭhen kho hnga maw? Zeihmanh nih a kan ṭhen kho lai lo. Hi thil vialte hna cung hin a kan dawtu thawngin kannih cu teitu hna nakin teitu kan si deuh. Zeihmanh nih a kan ṭhen kho lai lo. Hi thil vialte hna chung hin a kan dawtu thawngin kannih cu teitu hna nakin teitu kan si deuh. Thaizing a donghnak ah a phichuah kaa timhmi cu a sungmi asilo teimi kan si lo, teitu kan si. Mirang holh cun we are not we are not victim but victor ti si lai i chim duhmi cu teimi kan si lo, teitu kan si ti kha chim kaa zuam te lai. Pathian nih thawngṭha bia kan relmi a ṭha bik in thlua rak kan chuahpiak seh. Bawipa. Kan hnulei ah ka hin siapek he lakphak ti dinnak ah kan i tong i thawngtha na kan chim ve te lai nikhat in tiah a ka ti. Kaa zum lo. Kaa zum thang lo. Ziah ti cun ka hin Khrihfabu ah pastor ṭuan liomi minung pali nga nan um. Cun kaa dang hmun dang in a ruang tampi ruangah ka hin caan an rak hmang liomi kan pa le bochanmi hnih thum nan um tikah a sia peng he mi kha tam nawn um ca khin mi khi mithmai ṭha ka peknak si ko. A ka thiah bal thang lo ti khan ka ti ka ka zu ka zum tuk liam lo ka zum ngam lo. Ni kan nih hi Khrihfabu ngan ah hin thawngṭha kan chim bal lo fawinak chim ahcun te bia ka chim ah hin ka chungkhar ba chim nawn te ka rak chim lai e nan sia ram sual lo le rak ngai thiam u voi dang zong ah hin nan ka thiah thang ti lai lo e Khrihfabu i Hakha Khrihfabu i minung thawngṭha chiah timi hi har taktak mi si nan ka thiah thang ti lai lo nan ka thiah ti lo zong ka zei poi tuk te ve lo e ka duh ning tein ka siaram nak in hin chun ka chim lai sihmanhsehlaw ka han Bawipa zan riah hmang ding kan si rih caah sau tuk bal din ka chim lai lo hlan lio kan pa lio le hna ba chim in te vel masai en dumi chuah tu chan ahcun maka kan uar ti lo kei zong kuar lo men ah ka tel rih caah mu sin si bia kha tawi fian deuh nak in ka duhmi kha chim khawh ka zuam lai e in thazing thong chim he ka ngaih ka ngai tuk ke Khrihfabu ngan zong i thawngṭha kan chim bal lo tikah ka ngaih ngai Ka ngaih ngai na tin nan hmai ka vung dir i nan tam tuk hoi i atu hi ka thinphang pah hoi. Ka chim duhmi ka chim kho hnga maw ti kha ka ṭhut lio te khan ka ruat. Hi Pathian dawtnak kan theih hnu ah aa dangmi cu Pathian dawtnak kan theih hlan ahcun kan chimmi hi mi nih rak kan thangṭhat hna seh, mi nih na thiam rak kan ti hna seh, rak kan conglawmh hna seh ti khin mi mithmai kan rak kawl. Sihmanhsehlaw Pathian dawtnak taktak kan hngalh hnu ahcun mi nih i rak lawmh len maw mi nih rak thangchiat te pawl kha kan caah zeipi pa a si ti lo. I kan chim duhmi kan chim duhmi te kan siaherhmi te kan chim khawh lo tu kha kan tin tikah mah ten kha khi hna kan hnawh tu si. In thaizing caan zong ah hin Pathian nih ka bawm hram ve seh law ka chim duhmi te Pathian nih ka chimter hram seh ti te kha Pathian sin zong zaangfah ka hal. Nan dihlak cungah tampi ka lawm. Caan a ka petu, caan a ka hoihtu kan hawile nan dihlak cungah lunglawmnak tampi ka ngei. I thawngṭha chim hi nan hngalh bantukin a har. Minung hi khi hlan lio ah khan cun kan no deuh lio ah fawi tuk in kan chim, ngamh tuk in kan chim tawn. Sihmanhsehlaw upat deuh i khua kan ruah tikah cun chung zong ah hin minung hi miphun tampi kan um. Fimnak thiam zong minung tampi kan kan i dang hna. Cun kan living state dong tampi kan dang hna. Cun kumkhua i upat hnu i tuaktanmi le mino hna kan si lio i tuaktanmi ti bantuk thil tampi tuah hau tikah thawngṭha chim hi a ngaingai cun a rak har ngaimi khi si. I sihmanhsehlaw a tlangpi in chim khawh kan zuam lai i kan chim duhmi te tu kha theih piak thiam kan zuam hram tu ti kha hun chim ta ka duh. Ka chim cang kha chungkhar ba chim nawn in ka chim lai. I sul rak ngai thiam te la. Thawngṭha ka chim lio ah nan siaram lo si ahcun nan kut zong thlir ko law. Ah na biachim rang tuk kan thei thiam lo ti zong kha ka ti ko. Voi khat ah thawngṭha ka chim i a dih bak ah tarpa a tho i kanmah leimi khi si ko. Ziah Bible siang nan kainak ah phungchim hna nan cawng lo maw? Tiah a ka ti. Ehe ka loh bak ko hi ta ka ti. Ka biachim kha a rak rang tuk deuh ti kha kaa hngalh ko. Atu zong ah hin biatak deuh ka chim le ka biatak deuh paoh ah ka holh rang deuh lai. A thinhungmi ka lo lai. Satan ma kha ka aw a than deuh le ka aw a hran deuh le a thinhungmi ka lo tikah khan a thinhung ti a ruat hlah a biatak cang ti khan nan ruah ti lai. Ah tu khi biatak a chim cang, a biatak cang ti nan ruah lai. Te ha lo ka chim mi khi saupi ka ruah khan cun tu hi biatak pe chim kho lo ti ti khan nan rak ka ruah te lai. Thawngṭha kan chim duhmi ah kal ko si law teitu vawleicung kan nun chungah teitu si dingah mu victim si loin victor, victim victor ti hi ka hman pah lai. Victim timi hi Lai holh le let tikah a ingtu, a sungtu ti khi a sawh duh natein victim nih hin voi tampi ah cucu a kheng dih lo. Cucu cun victim ti hi voi tampi ah ka hman lai i victor ti zong kha ka hmannak caan um lai i victim ka hman si ahcun vawleicung ah ingtuartu kan si, a tem ingtu kan si, a sungmi kan si ti kha chim duhnak a si hnga i cucu zapi nih khan tuah cu cun bia hi kan theihmi kan lung a fian ko lai caah khan cu te cu hun chim ta ka duh. Mifim pawl nih hika hin nannih cu nan van ṭha i doctor zong nan ngei hna i ka chimmi hi a hmaan tiah an hngalh lai. Minung hi kan nule nih nan kan pawi lio ah hin mu biakinn chung a si caah chim dih awk a ṭha lo. Minung si khawhnak i nu nau inn chung i aa zuammi hi Kawlram milu nakin an tam deuh. Nan kan lo cun no pawl va rel te lo te. Ni kokhal ah khan va khoh te law nan hmuh lai. American minung zat hrawng an si maw? Nau inn minung sinak hnga ding ca i nau inn lei i tlik aa zuammi nau inn i a phanmi minung a cuangmi hi minung a cuang kho ding nunnak a ngeimi hi American milu zat an si. Kawlram minung cu tan 50 rong an si, tan 50 tam deuh an si maw? Cucu doctor zong an um caah ka hrol ka chimmi si lo, a ka zum lo mi si cun ko kal va kawl te u. Cuti cun marathon an i zuam ti si maw? Zeitindah minung ka si khawh lai ti nak kha te an i zuam i nau inn i a phan si le tha te dam te a phan mi kha minung ah kan cang ti si cu. Cucaah cun atu hika i a ṭhumi vialte le keimah thawk in kan dihlak hin vawlei cungah kan chuah hrimhrim in kan sem hrimhrim in teitu kan si cang ti kha chim ka duhmi si. Tan tan 300 tiang an um tiah ka rel bal i ka palh sual rak ngai thiam lo. Tan 30 in a dam lomi hmanh nih khin tan 30 hrawng chuah si. A dam nih cun tan 300 tiang hrawng an chuah ti. An tam tuk i cu chung i chel ti aa zuam i a ṭhawng bikmi, a cak bikmi, a dam bikmi kha minung ah kan cang ti si. Cucaah cun a zei bantuk minung va si ai kun, a zei bantuk minung va si ai kun, nihin ni caan in nan nun hika vawlei cung na si hi a hramthok ah teitu na si tinak kha si. Tan a za na rak tei cang hna. Maw na tei hna i Pathian nih nangmah thengtheng kha keimah thengtheng kha vawlei cung caan tawite kan nun chungah minung si hna seh ti a kan duh caah minung a cangmi kan si. Pathian min thangṭhat siseh. Chil ah Pathian min thangṭhat seh ka ti lai. Hallelujah tiah ka ti caan zong um kho men. Hallelujah ti hi fahsak hna hlah usih. Amen ti ha khat ko cu thla kan cam tikah amen nan ti ko cu silo mei aw amen ti ha khat ko mah khan amen ti kha rak pe pa ve te law ka ti sual ahcun maw Pathian min kha thangṭhat seh ti kha si ko zeihmanh si lo mi vialte hna Pathian min hi thangṭhat si ko seh ti kha si ko mu a tawinak chim ahcun hallelujah ti hi thukpi in zong hin ruah ding a si lo. Cucaah cun kan chuah ka hrimhrim in teitu kan si. Teitu kan si caah minung kan si. A niam deuh kan um lai, a sang nawn kan um lai. Mui dawh deuh nan um te, mui chia deuh kan um. Fim deuh nan um, hrut deuh kan um ve. Sipuai zong thiam deuh nan um, thiam lo deuh kan um, kan i ngen ha lo. Sihmanhsehlaw a hram thok in zei bantuk minung kan si zong teitu cian chuakmi kan si. Kha kan donghnak tuak hna usih. Cathiang a fiang tein kan rel. Kanmah tuahnak thawng si loin Jesuh Khrih a zummi hna cu sual phawt zong kan si ti lo i ahohmanh nih sual a kan phaw kho ti lo. Ahohmanh nih sual a kan phaw kho ti lo. Mithiang a si cang. Mithiang kan si cang. Cu bantuk mithiang mi hna cu zei zungzal nunnak ah kan kal hna lai, zungzal nunnak kan lan hna lai. Thih hnu pin lei hi bantuk in rethei cuahmah mi le hi bantuk in ṭamhal le ningṭi kan um cuahmah mi chungin khat khat kan luak kan luat te hna lai i zungzal nunnak vanram kan phan te hna lai cu chung kan i din te hna lai cu teitu kan si te lai. Cucu kanmah tuahnak thawn si lo. Nizan tini te khan thil ka sui tahchunh awk tlak a si lo tiah nan ruah nai nain ka lung te ah khin Pathian dawtnak a ka hngalhtermi thil fate a si nain thil suknak seh kan ti cu te thil suknak seh chungah khin thil kan hei suk hna i kan thil zong ka tha deuh mi ma chia deuh cu ahcun thil kha ka vun chuah thluahmah hna i ka hi innchung khua thil su tu ka si maw thil su tuk si ma ka chungkhat ka thangchiat hna bia ka dawt hna bia si lamai nu an rian tam tuk ka darling zong ka rian tam tuk e zei tai tal ka bawm kho hnga ma ti thil suk te bal ka bawm bia an ma kha keimah lungtho ting ka tuah mi si maw a ka hnek bia si lo a ka hnek kho lo cu pa cu hnek ngah lo keimah lungtho te ka tuah piak mi khi si ko cu thil ka suknak ah cun thil kha ka vun chuah thluahmah hna mah cun waso set a kam te khin khi hi cahang khi tam nawn pi a rak nih ka hmuh. Ei ziah mi hi kan hnulei ah khan man ti khan thil zun khat a ṭha taktak mi ramdang ka phorh mi ka hrawh dih cang i e tui kan thil ṭha mi pei a rawk hoi lai tiah ka ti. Ka lung kha nuam lo ngai, ka chuah zok hna, kan thil kha ka vun chuah zok hna i ka thil kha ka check dih hna i thil ṭha mi khan zeihmanh ma kha aan ne lo. Cumlo ka fa angki pula fil kan timi te aman zong um huaha lo mi te khe mah khan khat tlak te rak i neh. Ka hna ngam ning cu ah thian ṭha tuk ka ti. Ka fa zong ṭha tein khi ngaihthiam ka hal cang maw, her an kan cawk piak ṭhan le tiah ka ti cang mi si, aman fawi mi si. Kan thil ṭha mi kha rak nawt na seh law ka lo cekcek hnga. Cu chungah cun ka zuat i Pathian dawtnak te ka ṭhu i kan ka fa angki cu ṭha hnga ma tiah dasi te khin ka suk i a ṭha kho lo, thiang kho ngai lo, ka chiah rih. Ka khua ka ruat i mah cun Pathian dawtnak in ka theihter ṭhan cu khi vialte chungah khan makha makha angki te nih khan rak khup hlah seh, rak kham hlah seh law a dang vialte zong kha, thil ṭha vialte zong kha a thurter dih hna lai, thil tampi khin ka sung hna hnga. Kannih zong hi misual kan si ko nain Jesuh Khrih nih kan sual vialte a kan huhpiak dih i amah nih vailam cungah kan sualnak kha a huh i Pathian nih kan sualnak kha a hmu ti lo i kan sualnak a huh cang caah a dang vialte kha sualnak a kan chawnh ti lo i mithiang kan cang. Pathian min thangṭhat siseh. Cucu Khrihfa mi hna nih zumhnak, zumhnak, Pathian dawtnak kan timi cu si. Nang le kei hi mithiang na si cang. Zei ruangah cu a thur khomi kan sinak kha, mithur kan sinak kha Jesuh Khrih nih a kan huhpiak i Pathian hmaiah mithiang cohlan kan si. Minung kan si. Thi hi kan ṭih tuk hna i thi hi kan ṭih kan ṭih ṭial mal cio hna i zei bantuk mi harsa te le mi santlai lo te, mi dawh lo te kan si zongah thi kan ṭih cio hna i thi hi a nuam tuk tiah khi langhnak a hmumi nih an chim ṭheo i cucu ka zumh. Bible sianginn biṭhe kan rak kai lio ah hin hawikom rual aa daw ngaimi panga kan um i hmun khat ah hin kan ik kan riak hin kan um hna hi ka nanmah inn sak hrawng an si. Mah cun an nu hi a hringtu an nu hi a tar lei si caah a dam lo. A dam lo i cu kan nih hawi rual kha video kan zoh hna i kan zoh lio ahcun a ra i a dam lo bu khan tikhin sawn nawn khin a rak ra i cu a rat lio ahcun a zeidah si hnga ti kan vun tu lio khan a vung tlu ruahmah ko. A dam lonak kha sau caah a tha a pelh i a vung tlu ko. Cu a vung tluk ahcun kan vun tlaih i zel ṭuang kha phan manh lo. Kan a thaw kha a di ko. Zeihmanh thaw ti lo. Nan te khan a thaw kha chet te a fale nih khan a hnar khan an chem i sau nawn mi mi pahra mi hleinga a ro ah khin duhsah tein a thaw hun chuah i aa hrim i a lung a fim i bia a kan chim khawh cun ka fale atu nai kha mu Tlangthluan aa daw tukmi a hringmi nang he minung hmurka in i chim awk a ṭha lomi hmun ah khan hla kan sa pah i kan kal cuahmah i a nomh ning hi minung hmurka kan chim awk ṭha lo ti cu. Nihin cu kan cu kan mit hi tlang hmanh liam hlah kaw kan hmu kho lo i thih hnu pin lei hi tluk a nuammi a sunglawimi khi minung hmurka i that awk ṭha lomi van sunparnak khi nikhat ah aa hrawm dingmi khi kan va si na i cucu kanmah thawng si lo i Pathian thawng a si cu cung kan va um ti lai cu tuak hmanh u maw kan chuah le teitu cian kan chuak teitu na si ruangah minung ah na sem Kan thih tikah le Jesuh Khrih dawtnak thawngin mithiang kan si caah vanram ah kan kai te lai. Pathian sunparnak kan hrawm te lai. Nihin ni minung hna i kan chim khawh lo leng tiang i a nuamhnak sunparnak kan va hrawm te hna lai. Cu lakar te caan tawi te ummi kan si. Kan caan a sau kan timi sau lo. A tawi te lawng si. Tui kum 50 ka tling deng mang cang ne. Kum 20 hrawng lawng ka si ka hngalh. Kum 30 ka si hnu hin zeitik zawn ah ka um lo kar hin amah te in a rak kai lamang tung kum 50 ka phan cang lai. Atu kan pale pawl kum 60 kum 70 na simi khi tlangval ah an i ruat rih ko cu. An lungthin cu an tlangval tuk rih ko cu. Zei ruangah kan chan hi a tawi te khi si. Kum 60 kum 70 kan tim hai chikat lo te dok si ko cu. Caan tawi te kan nung, cai tawi te kan nung. Teimi in chuakmi kan si, teimi in dong ding kan si. Caan tawi te kan nun, vawlei nih harnak a kan pek lai. Jesuh Khrih bia si. Vawlei nih harnak an pek hna lai, ṭih hlah u, keimah nih ka tei cang a kan ti tu Pathian si. Pathian nih a kan umpi. Mah le mah kong chim hi cheukhat nih cun an duh theng lo. Sihmanhsehlaw nanmah caah a ngaitu caah a thi deuh bik lai ti ka ruah caah ka chim lai. Kei hi kan pu kan pa thawk in Pathian rian ṭuanmi rak si ve ka pu hi Reverend Khuakil an ti na bual khi si. A ruang tampi ruangah kan ngakchia tein nu le pa i ṭhen in kan um i kan nu le kan pa an i ṭhen i kan ngakchia tein kan no lio tein ngakṭah in kan nung i vawleicung harnak phunkip ka tong ve. Siangkai kho ding ka si lo i tang in ka phuak lai ka ti ahhin ka pa hi Lashu ah cozah rian a rak ṭuan i a zeizei si zongah sianginn i phuah cu si kho lai lo tiah a rak ti. Cuticun a rak ka lak i ka pa sinah siang kai mi ka si. Nan hngalh bantukin Lashu le a ummi tampi nan um lai. Annih cu sipuai i vawlei cung rum ngeihnak kha a bik in a ruatmi an si tikah cu chung ka va um tikah pumhnak le Pathian biaknak kha zei a rel lomi hawikom sining chung in ka va ṭhan tikah ka ngakchit lio i Khrihfabu chungkhar, pastor chungkhar ka ṭhanmi vialte kha ka no lio ka tlanval lio vialte ka va hrawh dih. Minung ka lo ti lo, lan ve minung ka lo. Vanchiatnak ah ka pa nih tanghra ka awn kum ah amah kum 30 le kum 8 a si ah keimah kum 18 ka si ah ka pa nih a ka thih tak. Ka ngakchia te rih. Vawleicung thil ṭhalo thil tampi kaa hrawm i cuticun Pathian hngal lomi, Pathian zeirel lomi minung ah ka cang. Ka tlung i peng le ram le khuami nih ah na pu ke nih na zulh hau, Bible siang na kai hau in ka ti. Bible siang kai ding ah cun ka tlak lo ka hngalh i kei kai ka duh lo. Asinatein zei si zongah na kai ah a ṭha ko tiah an ka ti i cuticun peng le ram khuami bawmhnak in Bible siang ka kai. Bible siang ka kai zongah hin Bible siang a kai i pastor ṭuan ding ka rak i tlak lo. Minung sinak zong ka rak i tlak lo. Atu hika zawn i kan pa Reverend Dr. David Van Bik pu le he pa le he a rak i daw ciami si tikah cawisan a ka duh. Mu Bible siang kan kainak zongah minung khi pakhat le pakhat i papek khawh deuh si cu. Hruaitu a maw zei a maw ti a cung i cawi thlir a ka duh. Cawi thlir awk ka ṭha lo. Cawi thlir awk ṭha minung ka si lo. Zeidah ka ruah? Vawlei cung ahcun rum ngaihnak le vawlei cung pumsa dawmhnak hi a dik ah a si ko ti hi Bible siang kai zong a ruatmi ka si. Ka nunnak rawk tuk i cuticun vawlei cungah hin ka nung. Teimi ka si. Teimi ka si. Satan nih duh paoh in hlenmi teimi a zeihmanh ah Pathian rianṭuan zong aa tlak lo mi mi hmai zong a dir kho lo ding khin Satan nih a ka tuah cikcek natein Pathian zaangfahnak thawngin ah nan hmai ah ka dir ṭhan kho. Cucu Pathian dawtnak si ko. Nu le pa hna, ni caan ah nang zeitindah Satan nih aan hlen ve? Zeitindah na nunnak hrawh aan timh ve mu? Zeitindah victim ah ser aan duh? Zeitindah teimi siter aan duh? Hi nak ṭha deuh zong Pathian nih a kan pek kho rih ko timi kha kan lung ah fak piin ruat hna usih. Pathian zum hna usih. Nikhat khat ah a hlan lio i a kangmi kan innnak zong a ṭha deuhmi, kan biakinn zong khan a ṭha deuhmi Pathian zong nih a serpiak khawh kan si ko. Nihin caan ah kan Kawlram zong hi tluk a chia. Nihin zong ah tei thluahmah kan si, teitu kan si ko na tein Pathian nih a herh ti si ahcun hi nak ṭha deuh ram ah a kan serpiak khawh ṭhiamṭhiam ko. Kan ruah khawh lo tiang in thil tampi aa thleng ko. Cucun atu kan si lio mi chung zong ah hin i phum dih in ah kei cu pumpak zong an mu kei cu hawi ka lo lo cucu ka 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 si ti um si loin zeitindah kan thawh khawh lai, zeitindah kan cangh khawh lai, zeitindah rian kan ṭuan khawh lai ti kha thazaang ṭhawnter dingin forhfial kan duh hna. Cucu Pathian nih a kan duhpiakmi a si. Kanmah le kanmah victim ah siasal a biami ah teimi ah i canter hna hlah ti kha nawl kan duh hna. Donghnak tiah kha mino pawl bia pakhat kan cah ta hna hmanh lai. Teitu in ser na si, nikhat khat ah teitu na dong te lai. Caan lakar na nun chungah teimi na si sual lai maw ti kha kan phang. Keimah zong caan saupi kha bantuk chungah teimi ka si tikah a har tuk maw? Har tuk. Zei bantuk in dah teimi an si? Anmah duhnak, pumsa duhnak a tuahmi hna le Pathian i zei a rel lomi kha siasal ah anmah tang an i cang i sal ah an i cang. Victim ah an i cang zungzal. Kha atu ah fimthiamnak i i zuam cuahmahmi chan ah kan hung phan cang. Cu chan i kan hun phak lio ah nang nih zingka na thawh cangka in Facebook na hmanhmi na zoh silomei Facebook lawng te selfie na thlai na post tuk tak khat tuk khat ca khan hmang pa pawl nih zan ah mitku voi lo in kem i kah ti bantuk maw i minung hi Satan nih hin kan nunnak kha hrawh a kan duh i cu bantuk chungin na um ve mino lawng sel tu cun tarnu tarpa hmanh kan si cang si lo mei aw kan nu le kan pa hna zong zei hngal lo i chun tlak Facebook a rawh zong a ser thiam lomi nan tui ngai ve cu zei hua ha lo nan hmeh mi nan kir tuk thak hrim ne kir than a thiam lomi hmanh khan che te nan thai zungzal ve cu mu hi tahchunhnak pakhat te si kan nunnak a hrawk khotu hi Satan nih a kan thlah piak lengmang i a phunphun in cuticun cu chungah cun Satan lemnak chungah Satan duhnak chungah Satan hrawhnak chungah kan i tel khawhnak kan tel hna si ahcun vawleicung kan nun chungah teitu kan si lai lo teimi kan si lai Satan duh ningin a duh paoh i fongh mi kan si lai kan chang ah khin pakhat um i zingka a thawh cangka hin zeidah a tuah ti khingka a vak Nan hngal lai lo i hngalh lomi kha cu a kong chim zong a poi lem lo maw? Kan sang khi ma bantuk hi khingka a bawm hi pali nga an um. A dang ha can vak lem lo. Zingka a thawh cangka in khingka a vak zungzal zanlei mui tiang khingka a vak ko. Cu tang hra ong mi si. Tang hra on ah khan thil pakhat khat rak tuah selaw tu ahcun bochanmi pakhat a chuak kho. Asinain minung kan nunnak timi hi kan lungte hi a kan hrawk tu a kan lem khomi hi aa dang cio cu. Cheukhat zu nih a kan lem, cheukhat cu kan tuan si zong a chuak cang an ti, si zong mu rithai si zong a ra lai. Game zong nih a kan lem lai, Facebook zong nih a kan lem lai. Pathian nih amah sunparnak caah a kan sernak tein thil kha a kan hrawhnak cio kha a dang i mati khan zeihmanh kan tuah kho ti lo i pakhat khat a suai cangmi cu Satan hna ngam cang. Amah ca khan zeihmanh tuah hau ti lo cu a suai cang cu. Khing hi a suaimi kha khing nih khan a uk cang i zeihmanh ca khan Satan rian ṭuan hau ti lo. Kha bantuk in zu nih teimi hna zu lawng te ruah a si cu chung an chuak kho ti lo. Khrihfabu chungah tah a kan kha bantuk in thil chungah a rak lut cangmi hna Pathian biaknak hmanh aa tel kho lomi minung tampi an um lio ah atu i Pathian biaknak te ummi hna mino hna hmailei nan nunnak nan zeidah nan dawh lai teimi si hlah ti kan duh hna teitu vawleicung nan chungah teitu le nan kalnak kip ah kei cu teitu ka si ti a thanh ngammi Pathian sunparnak caah hman awk hman ṭhami mino si hram u ti te zong kha mino hna zong caan tawi te biacah kan duhmi hna si. Kan chim khawh kan rel khawhmi cungah a ṭha bik in Pathian nih thluachuahnak rak kan pek piak seh.